Tahlilan, syukuran. Aja to makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wat, aja takkeda maccera, syukuran. Iya ko maccera wettang, akkedaki syukuran tujuh bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran asenna. Makkedaki pigau, meki mabbarasanji idi meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Ah, makanya, iyatu ampai tomatoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa limanna. Depa napura baca. Makkiro. Nasaba magai, mitau iko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," maka naponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura issa abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahallul qiyam. Iya. Pak, iya tu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insya Allah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Pak. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasana anak pesantren ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre si memang sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam mau bang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Apa itu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkalamani tu. Huh. Huh. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya. De aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiangeng memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagaiwi. Lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga. Magampang ladde. Na appani nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah. Sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tongi. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko jandaki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasuroangngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengngi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Iya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangengi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepa ka. De, makkunrai mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro nahalangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya tu sampajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Oh, mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang, makkeda pekkoni ero sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jama e, assempajang loroki, iya ko tama loro abbere jamani jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkadde siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, iya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja musalaiwi. Pananungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, nanya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnah untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya kiro nak pendapat pertama naseng de jadi mejaji. Mana kaji sunnah itu tutupi wajib. Tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya kongka dalle mulo Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Asa aja nape wassempajang lao pa umrah matu napa silauang pa. Makkunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Hah? Sering ada ya, ada ya. Saya kalau umrah Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa mi. Iya. Pada miko tolo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na heba. Jadi bukan dena na heba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taparenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama okko nabbangungengi te masigi, nabbangungengi pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo dita mate. Na iya ko mateki, depa namate tabbarra-barrani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ga tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, na idi nawa-nawai aleta kenroki. Coba gare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko to mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matana niala darana. Iya. Depa na to mate, ya apalagi ko mate ki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkiborang memang, iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme nattehele maka tanre tania. Nengka haddesena Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasekarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangun masigiki, pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi, namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccori Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan kata Yahudi maccori. Iyanaro toli maccori Nabitta maccori lo, aga je istilahna kombe. Riolo makkedai te kombe. Toli maccori, maccori Nabitta. Iyanaro toli pasipulu, pasipulu to naseng kali tulaba, kali tulaba. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba. Kade pernah dapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Iya, nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Jadi, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nase cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang ya pamonri tangnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani iyaro batu ipake mabbangun masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Nah, naiyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaika'e. Makkeda malaikat Malika, pejagana neraka, nasa, isa neraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa surugai. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi, mancaji masigi. Nappangewang malaikat itu. Iyanatu naiya makkedai Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi ko balega de. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng, rempa ni batu cella, rempa ni kessi, rempa itehele mata najaji. Iya. Makkomi tu sitongenna. Jadi, ka de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrita tuli jala pahalana. Makkomi tu, apa iya ko umuru e de na malampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain." 60, 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Pong, untuk umma konna 60 na 70." Aja na malampe ladde. Apa mitaui ko madosaki na mega ladde dosata. Pak, iya ko boto ite nennami pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na paja. Pak, de nanulle lari. Iyo po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nanna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Iya, pai ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Enneng pulona taung umuru'na. Tarekeni gare, sijangngi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jang. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3, berarti 5, 6 jang, 7, 8 jang. Kali ni gare 60-na taung. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Taloni ala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de nagenna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Mega, meganya tu tinro tania sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani, magani kegana mi yakdennuangi. Sempajang kajili-jili. Makkeda tellunrakan gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere salang aga. Itu bettuanna de nulle ladde pasukku iyaro. Iyana tania pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta. Aja lalo. Taba iya ko idi malolongngi tanata ko maiye. Engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulo nare muala. Taronga 10 are. Sininna sele'na patama maneng masigi'e. Patama maneng pesantrengnge. Tamanga guru sikola." Makkuami tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, taniana urusatta. Kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipassikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. Te anang kana talipongi makna makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memang na. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, Ma." Kasi anu mi waja. Iya. Iya ko kani kirimangnge lettu, nasa lettu ni kirimata, de na talipongi iya tu. Manassa tuoki iya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkaiku, iya, de namu lakkai. Mateki baine makko to. Makkeda puji ladde lakkaiku, de gaga iya tu. De gaga mettari lakkaina ku bolana ko mate tellumpenni. Siwenni mi tu nasalemmani pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng, ko gennani limampuleng nanontong na film kartong mi cawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakainga kaya, Bang. Enri melo lao de tasalai lino, eta tuo pasti mate. Ah, makkoro. Iya, namo maga tapojinna tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak iya si mega wita makkokko lala maneng, weh. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie ma, ko puli-puli benre. Kania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Nakkeda, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanja'e, khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih, tadi pole benre, engka nyokko lala si onrotona. De nalai soti liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De na kasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, iya, luar biasa ibu-ibu muslimat itu. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan nih, Bu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini, kita itu seperti listrik. Pada sitonganna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde tu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdalu zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya benar tapalamperi. La ilaha illallah. Bener. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de na ulo anu ene na. Make ketau makkuatu, woi, suro lo mabbere jama nasai, nakenna ka asam urat, tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de na marigaga. Itu, lao mallanra de na marigaga. Kenna gare asam urat. Itu. Iya, na suro lo masigi nasaba mapeddi lakka, de nulle roko. We, laoi mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang mako memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe mako. Massumbangi 2000, maega niaro, tau madodo teppe na tu. Engka dina 500 sebbu nasa, maega niaro 2000, iya ko tau matanre teppe na de, nasa icedde ladde. Jadi ko mitu teppe e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. De ga batasanna sabbara e, teppe e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppe e, mariawa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maderri, bosi si, sarna si, awe, awe. Na makkiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppe e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda de gaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppana. Makkeda, "Wi, maperrette anu kia bangsana ki pakoro purani lau galullu." Iya, karena memang teppana teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda, kesabaran juga ada batasnya, de gaga. Iya mi engka batasna teppe. Jadi ko makanjai teppetta. Nah, iya ko meloki perbaharui teppe, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mengaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Ko tulle aja tak kacamata. Ye? De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalegai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana, tapi iya ko mangaji nalega, itu barakka'na Quran. Illau mi matti, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Quran." De nalegai Puang Allah Ta'ala. Nalengi nasaba nessa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mengaji ka Ustaz. Ulega kacamataku, kabur ko kacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Apa barakka'na Quran itu. Kita baca namo de na mega, Bu, aja mo nakkeda siddi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi pokokna pasitaru-taru ya, baca sitaru-tarui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasitarui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai tuli rewe. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makan mappatamma Quran itu, napaletti Qul a'udzu birabbinnas, napalewe malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre tamma ka makkoro. Yo, biasa ko mappanre tamma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Quran nalettu, parewe si, nalettu, parewe si. Makkiro. Kemudian akkapala Qurangi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakka'na. Iya kapalaki, makkeda sijori mi sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapala. Na makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engka na HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Pakai, usahakan engka Quran ko bolata. Gitu. Jadi, elliki Quran, nitaro ko bola. Apa iya tu Qurannya, nappai karawa, 2000 memang yappalan. Depa nibaca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Maneng ka depa tette 3 ni, Bu. Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tanennungangi makkapalaki, ya ko juz amma, juz amma na. Juz amma na tapala. Tabacai Wadduha gi la yawa tapannennungang. Apa engka to tu barakka'na Wadduha ibaca setiap pagi itu sampai ini. Magai. Barakka'na itu, Pak, Bu, insya Allah de'na mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakka'na itu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. De'na mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakka'na. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Tuh, barakka'na Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Ya, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih. Terkhusus Sohibul Bait, Bunda, terima kasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang Sohibul Wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب. اعتماد عليك يا الله، استشفاءك يا الله، وبحق جاه عندك وأفرغ البأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا، إنك أنت الشافي. أفرغ البأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا وأنت رجاؤنا يا الله، فاجعلنا يا الله وأهل إندونيسيا سالمين آمنين في كل بلاء الدنيا والآخرة. اللهم يا إلهنا من عبادك الشاكرين ومن عبادك الصالحين والصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين، ومن عبادك الذين يا الله مسحوا في الأرض هونا ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر يا الله. يا الله يا حق يا مقيم، أسألنا يا الله السالمين ومن معافي في كل بلاء الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر كلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله.